Halo teman-teman, assalamualaikum. Alhamdulillah ya, ketemu lagi dengan YouTube-nya Neng Ning Room. Kali ini aku mau bikin sarapan pagi ya teman-teman. Dan ini tadi aku habis belanja ya teman-teman. Sekarang aku jarang belanja bulanan, maksudnya belanja sayuran untuk sebulan atau mingguan ya teman-teman. Jadi ini aku beli ini ya, namanya apa ya, selada air. Terus aku beli bunga kecombrang. Terus aku juga beli jamur kuping ya teman-teman. Terus ada tomat dan ada bawang. Nah, aku juga beli ini ya, pindang presto. Tapi untuk pindang presto aku nggak makan sekarang ya teman-teman. Aku ada nugget, jadi pakai nugget aja ya. Ini aku mau tumis ini sama ini ya teman-teman. Terus aku mau bikin sambal kecombrang. Oh iya teman-teman, ngomong-ngomong, ini adalah menu yang belum pernah aku masak sebelumnya ya. Dan aku mau eksperimen atau mencoba masak ini ya teman-teman. Penasaran karena di tukang sayur, di abang-abang sayur itu ada selada air sama ini ya, jamur kuping ya teman-teman. Kalau jamur kuping waktu kecil aku pernah makan, tapi kalau ini sama bunga kecombrang aku belum pernah ya teman-teman. Oke, langsung aja kita masak ya untuk sarapan pagi sebelum beraktivitas. Oh iya teman-teman semua, gimana di rumah, apakah sudah masak atau belum ya? Nah, ngomong-ngomong, aku beli ini semua habis sekitar 30 ribuan ya teman-teman. Sebenarnya 60 ribuan ya teman-teman, karena ini hanya aku masak segini ya, mungkin ya setengah harganya, yaitu 30 ribuan. Oke, langsung aja aku mau cuci ini dulu ya teman-teman. Keran ini tadinya nyalanya kecil ya teman-teman, tapi sekarang udah lumayan deras gitu, jadi enak banget buat dipakai nyuci piring. Ini aku benerin ya, ternyata lubangnya itu mampet ya teman-teman. Dan alhamdulillah sekarang udah enggak macet lagi. Nah, langsung aku iris-iris juga dan cuci lagi. Dan ini jamur kupingnya mau aku cuci dulu ya teman-teman. Jadi bentuknya seperti ini ya jamurnya. Ini jamurnya seperti kuping ya. Jamurnya seperti ini, nanti aku cuci dulu, terus aku mau iris-iris ya teman-teman. Aku cuci dulu ya. Yang bagusnya aku ambil, yang jeleknya aku buang ya teman-teman. Jadi aku ambil yang bagusnya saja ya. Dulu waktu kecil aku sama nenek itu, waktu masih ada nenek gitu ya, suka ngambilin jamur kuping kayak gini di kayu-kayu ya teman-teman. Jadi ini tumbuhnya itu di kayu ya. Aku tahu dulu pernah nyari jamur kayak gini dan rasanya itu enak banget ya teman-teman. Ini aku cuci sampai bersih ya.
udah bersih ya teman-teman, mau aku iris-iris. Nah, sekarang aku mau masaknya ya teman-teman. Pertama kita masukkan dulu minyaknya. Minyaknya secukupnya saja ya. Setelah panas kita masukkan apa yang sudah kita iris sampai harum ya. Tumis sampai harum. Setelah harum kita masukkan garam sedikit aja ya, garamnya jangan banyak-banyak. Garam, kemudian merica bubuk sedikit aja buat penyedap, biar makin sedap gitu ya teman-teman. Terus roiko sedikit juga ya. Terus kita masukkan dulu jamurnya ya teman-teman. Kita tambahkan air sedikit ya, biar tidak terlalu kering. Ini jamurnya biarkan matang dulu ya. Masukkan seladanya. Nah, kita masukkan gula ya teman-teman. Gulanya sedikit aja. Terus kita tumis sampai lumayan matang ya. Baru kita masukkan selada airnya yang sudah dicuci ya teman-teman. Kemudian aku tambahkan saus tiram biar rasanya enak ya. sampai
batuk-batuk ya teman-teman, saking ininya ya, baunya harum. Sampai sedikit itu ya airnya. Masukkan minyak. Kita goreng dulu ya. Bau kecombrang, nasinya juga digoreng ya. Kita tumis kecombrangnya ya teman-teman. Baunya menyengat banget ya, kecombrangnya itu sampai batuk-batuk ya. Ini sampai layu ya teman-teman. Nah ini udah aku tambahin penyedap rasa juga ya teman-teman. Kemudian kita ulek ya, sambil nunggu kecombrangnya mateng ya. Tumis kecombrangnya mateng, kita langsung masukkan ke sini ya teman-teman. Matiin dulu. Kita haluskan dulu ya.
udah lumayan halus ya, kita masukkan ke combrangnya teman-teman. Rasanya sepertinya luar biasa ya. Nanti kita coba ya saat makan. Tes rasa aja dulu ya. Bau ininya tuh ya teman-teman, bunga kecombrangnya tuh khas banget gitu. Aku pertama kali ya makan ini, dan pertama kali juga masak kecombrang ya, masak sambal kecombrang. Oke, sudah matang, nggak perlu itu lagi ya karena ini sudah matang semuanya. Alhamdulillah ya teman-teman, masakannya sudah matang semua, tinggal kita sarapan pagi ya. Dan ini aku ada mangga juga dan pindang presto. Sampai batuk ya teman-teman, soalnya ini baunya harumnya gitu menyengat banget ya teman-teman ke hidung aku, sampai batuk-batuk. Oke teman-teman, terima kasih sudah nonton video aku dari awal sampai akhir. Jangan bosan-bosan untuk nonton video aku lagi di episode berikutnya ya, atau di video selanjutnya. Dan jangan lupa untuk teman-teman yang belum subscribe, di subscribe dulu ya. Dan jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dan sampai jumpa lagi teman-teman di video aku selanjutnya. Bye bye. Alhamdulillah ya teman-teman, aku masaknya sudah selesai dan ini terlihat sangat lezat. Hari pun cerah ya teman-teman, alhamdulillah. Dan aku lanjut permak ya teman-teman. Permakan aku banyak banget, belum selesai. Semoga hari ini selesai. Dan aku juga jahit baju ya, bikin baju. Dan ini ya hasil jahitan aku, ini hasil karya aku ya teman-teman. Alhamdulillah, meskipun di rumah saja aku tetap produktif ya teman-teman, bekerja di rumah saja ya, sambil beres-beres, sambil masak ya teman-teman. Alhamdulillah, ini baju kebaya ya, kebaya untuk kondangan. Aku buat sendiri ya teman-teman. Nah setelah aku buat kebaya itu aku langsung nganter Pak Su, atau tepatnya nemenin ya teman-teman ke tempat cucian motor bersama Pak Su ya, karena ini motornya udah lama banget enggak dicuci, jadi bulukan gitu ya teman-teman. Oke, terima kasih sudah nonton, sampai jumpa lagi di video aku selanjutnya. Bye bye, assalamualaikum.